студенты добрый день. Меня зовут Усти, я изучал русский язык с момента в школе. И до сих пор я еще изучаю. И я уже владел русским языком уже 10 лет, более 10 лет назад. И сейчас я проживаю в Бандунге. Coba saya mau lihat dulu semangat teman-teman yang ada di sini. Tepuk tangan dulu untuk Vincenzo. Coba sapa, hai. Hai, oke.よく覚えてますよ。去年もね、素晴らしい掛け声で雰囲気が世界一です。Ya, jadi saya juga masih ingat katanya Bu Sasi tahun lalu juga saya mendapatkan semangat yang luar biasa ya. Yel ini nomor 1 di dunia nih katanya. Wah, tepuk tangan untuk kita semua. Terima kasih sekali. Arigatou gozaimasu sensei. Untuk